Bawal na magtapon sa basura dito, mga kapilipi. Ayan o, dito yan sa may ano, sa Merkado San Allen. Ayan, ito na Merkado San Allen o. Ayan o, Merkado San Allen, Himo. Ayan o, kanilang bag-o na siwol. Seoul San Allen. Yan o. Yan ang Merkado San Allen o. Yan. Mga kapilipi. Nice.